Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni lou a soh kit tai, damsel, damsel. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, Damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna um lou. Setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nopla sa jong leng, lili pa Kikhen ding hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhen na um lou. Chu a kimu to gingcha. Okay, action. Chu a kimu to gingcha. Ama tuk tuk ham tuni khan lai. Ama tuk tuk. Leiset kimun ahi. Achom ngei jin ei kipana. Achom ngei jin ei kipana. Na thi mong chala. Hello, thei lou a na tu ta cho na. Themkhat kasei nom e. Ka loi pau. Amasapen pa ni hi. Ahile, tuni hin kin ho thi lam kahe pum tai, ka loi ho le thi la, ka kin ho ni. Hita chu, tu thi neo le, ho thi, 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 tau, thi, tau, kan pu no he. Lo na. Thase hi. Na lom hon. Ki pon hi, pon a hi, kiha na. Kiha na da kan ye. Loi pa um lou chunga. Amai na a le. Ati mo ma hung hi le. Hun ta che. Hello. Pu bang sangin bang jo vinte. Cheng unte. Nangni nu chai lang ngong tong a. Ami alon kim. Special ta la ta. Lang a hoi. Tu cha si jo mi a hoi ta. La hi tu cha si jo ma lo. Chanu hoi ta. Chanu ho. Insung chanu te na. Okay. Ngaijui gamtheng chu. Tuipi dong gal gam nom a chu. Him pen pon lak na masanga. Akigailutpi chang ho, Oyam Do jong hin angai ngailu, ihetdoh kalse. Ka in a hung a, hita chu. Kihoulim ni ja hih jongle, amu lou le, ja lou kasuhto jongle. Camera choi um le, vet nom nom kabol doh hon ding. Amin kangaito le, kalung athom haven. Kangailun, kalungset. Ahivanga genthei in. Hichea kasei nom pen, chate ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Khanglui lompi in damlai sung nabolpi jong chun ikou uvin, kei hi hoima kache thei in kakhomo lou jin. Adang ho jong ache jou kamte ho gamla hin ahile. Saipikhu khan katom uvin tile hen. Hiche ni chun kipa thilpen Saipikhu khat kakhu uvin. Kakipah lheh jeng uvin amahon jong, chate naote ho, kholang hon jong, hin gelkhoh uvin. Sa jong hin thot uvin, hilai a hin an neh khom kabol kit uvin. Hiche chun lai jong hin dammo lai jong ni ve thum ve kahung ve uvin. Tuhin ingailu lheh vang u kalim u jong athei tahih in. Koi nahim ati di kahung u le. Kalung jong ahel jin. Hiche a chu phat program ho conduct ding ho kahol thim thim le. Ei jong imit chim san le mi kimu jan jan in. Phat kamuto, kasuto thei hi uvin kahung lhun gei kei le. Chapang ho kahung kithah sau le. Amun lai ta, jamo tanga kahung le, lamkai ho koma kahung tou jeng a kan. Alom le ti chu kan hol tho le, phat kan lem, phat lem khat kan mu lai le. Hiche a chu tunia, Oyam Do chungchang a hi. Kiding hile nommo kasa a, hiche a chu keiho jouse jong. Mi som le ijat ham khat kahi uvin. Hichang lhenga chu tunia hi. Akiman deu deu. Pate ho le. Pate ho chang, ipi ta, Pi Kholmuna um, U Sengam ahin, kakou thon. Sunggil a um U Limkhu ahin, Monum a um U Halkhu ahin. Keiho pasal li chu, tuni, Oyam Do sa ha kahung u ahin. Tuni nikho hin, thangnang khat in tum hu thei ta khan, pakhat u te ho chu kasol a, tunia jong hi, ka unu le chate ho, mounu ho chunga kipa thu sei kom le, ngailutna jeh a chu pon khat khu te katia kahung u ahin, tun chana kahung jong le, i mounu ho, chate ho jong ingailu uvin, keiho dingin kisaboi jing kei jing le, achung uva hin kipa thu seilou kakhohsah kahung dingdoh nana hin. Nangho jong, inneite ho jong, hiche ka upa jeh hin, na jong nagenthei uvin, Pathen thilbol ho phangan chang abol hin, hiche kalval hing le, nagenthei diu hin, avangpha hin, Nangho jong navangpha uvin. Akingai lheh vangin, thil over hung hi phat le, theidan lang hung lhun sanga chu, ingailut lai tah hung thi hi, mi vangpha in koiju daikai jong umlouva. Mipha ahin, Oyam Dou hi la bol jong thei va thei, la sang pon a pon tho hi. Tia chu keiho jong kasumil mo uvin. Numei ho, u te ho jouse hung thei pouvin. Kei aneopi thei jong leng. Ta, amin hi seidoh lou, phundoh lou, kho e ta kahung dindoh ahi. Hatah a, keiho dinga seina pat ding chu aum pon ahivang kangailut jeh u chu. Kangailu uve ti chu, keiho jong alom ho. Kangailu uvin, kahung kikhoh bol uvin, kahung vui uve ti. Phondohna chu kahung din thu hin, seikhel, seival thao um intin, chu jouse kingaidam ho chu kipah e, phat chan chu ta. Amasan program hin simdoh katin. Chule, hichea hin, aum talou, Pu Jamdou Haokip, kum 80 na hin, vuilimna kin gon. Athi nikho chu tarik 10 April 2023 Monday. Nilhah lang 4:46 PM ahi. Avui nikho 11 April 2023 Thursday. Aphat hi 11 AM kiti ahi. Tun ahitan, amun Pa Pausei Haokip in Laiangphai Village, CCpur. Minister Reverend Seijalam Area Pastor, Kolmun Pastorate Area, ECA, ECCI. Hiche chu amasa isimdoh nom u hihen lang. Phat hom ding chu program a hin phat hom ding keima, Hemkhoyang keima kahitan. Phat pet taona Reverend Kaipi hung intin, houlimna phat, houbung te, MED, EWD, EYD, hicheng chu houbung ten phat ahin man jou tah le, department a ho jong chu aban ban a hung kigol soh diu hintin, chule abanin Village Authority, VA ho, phat hung hintin, KHPA area te hung hitin intin, Seta houbung hung hintin. Chujou teng le, Pute phat hintin, pute phat na hin, pute hin, eiho hin, pute ni le thum inei jiuvin, ahinla, apenpen chu hung hi dan hin. Eiho chu, ahi ding pa chu umlou le, abana koi pang them ti chu ama hung kigon hitan tin. Pute phat hung kichai le, insung mite phat hung hintin. Lhamonna la ina kihol diuva ilhen u chu, thina lui gal a, khopi hoitah aume, houbung la number 294. Hichu holsahna na kikoi diuvin kahin hesah in, cross pu ding hi Upa Akhu, lhana vuilimna minister hintin, vuilim taona, vailhun taona Upa Ngamthang. Hicheng chu, thivuina kin a ikimanchahna diu isimdoh thei u hen lang. Phat pet taona Reverend Kaipi, phat mang ding nakou tauve. Eingailu vanam ka Pau Pathen, nalungsetna khun in neipui un, tuni Pa Jamdou leiset ahinkho dalha, nangma angsunga dinga hung nikho, hop thei a mi hijat neipui khom jal un kakipah un, nangma thangvahna kapeuvin ahi. Pakai, kahung kimanchah diu phat vop ding ahin, nangin nahin dinpi a, vaihop them theina pe din kataopi u ahi. Chule, lhamonna thu sei ding le, houlimna jat chom chom in mang ding ho jong, nangin naumpi a, tunia insung mite dinga lhamonna, lungmonna hi a, ahung kikhom ho dinga jong, nangma ngailutna hegil jo cheh thei dingin nei phatthei boh un tin katao u ahi. Ka phat te ho jouse u pana pat atop chana nang nei ching uva nei hung vit diuvin, na khut thenga kivopsah in, ei ngailu ka Pakai Jesu Christa minin na henga ka thum u ahi. Amen. Abanin ana chal kit ing tin, chulai hin phondoh uva poimo khat aumin. Houlimna phat masanga chun, chua hin, ahinkho, Pa Jamdou hinkho thusim hi, houbung secretary pan, chi achom lama simlhahna khat in nei pi uvinte ti hi kahin kou e. Pu Jamdou Haokip hinkho thusim lah achom hi, simdohna nanei hiu tin program a chu aum nan hijongle, i tehse lang diu ho le, chuteng le mi veman lou aum kha ding ahile tin ana simdoh hiu te. Pu Jamdou Haokip hi aum talou Pu Thongsei le Pi Veihoi chate lah a anina ahi. Ama hi 1943 kumin Khongkang Village, Chandel District, Khengjol Subdivision a ana peng in, apenpi pasal khat le numei li ana nei in, amaho chu akhatna Pu Late Jamlet Haokip, husband of Pi Late Jamhoi. Anina chu Mrs. Themlam, wife of late Mr. Sokhothang Haokip. Athumna chu Mrs. Thempha, wife of late Thangjaon Haokip. Tengle alina chu Mrs. Late Themkhoneng, wife of late Thongjang Haokip. Chutengle angana chu Mr. Themjaneng, wife of Doujathang Baite ahiuve. Aneo laijin Songjang a ana cheng uvin, chujouvin Molpibung a ana cheng kit uvin. Molpibung a kipat Pi Chehjang a ahung chenglut uvin, chujouvin lougam ngaichatna jal in S. Lamphei a ahung chenglut lhon tan ahi. Chujouvin District Headquarter a Churachandpur tina ahi hiche a kum 10 lhing deh ahung cheng uvin, chujouvin 2018 kumin Lajangphai Vangkho a ahung chenglut un ahi. Pathen jalin Nu Chinlam Haokip toh 1965 kumin ana kicheng lhonin, chapa thum le chanu thum ana nei lhonin ahi. Achate ahile, aum talou Miss Hoikhoneng, anina Mrs. Hoikhotin, athumna Mr. Paokhosei, chutengle alina Mr. Chungminthang, husband of Mrs. Hatjanei, chutengle angana chu Pastor Paokholun, husband of Mrs. Lamkhohoi, chutengle agupna chu Mrs. Ningjakim, wife of Paokhothang ahiuve. Chule ama hin atute minlo sagi ana neiyin, amaho chu Doujapao, Douminthang, Douminlal, Doulenhao, chutengle Doulensang, Douminlen ahiuve. Ama hi lakoi la ngaisang tah ahin, lasem le lasah ho hi thildang ho sangin ana ngailun ahi. Akipa ni jongle la akisemin, agenthei adammo nikho jongle la ana kisem jin ahi. Ama hi achenna mun jouse a golhui le lom ngaisang mi jong ahi. Lhagao lama Pathen a kingaija, nephalou kiveng them a ajo khamchan a Pathen ngaisah tah mi ahi. Chutoh kilhon a chun janlhah in katou pet uvin, Laiyangphai Finance Department hon message khat ahin thot in janlhah ong kasei tan. Ama hi kum 4 kum 5 sung hi ahung chenlut uva pat a hi, soma khat hi tanglouva pe jing ho loi lah khat ahi ti Finance Department hon ahin sei uvin. Tam le lhom chu thuchom, ahivang amu jouse hitia soma khat kitup tah a pe jing khat ahi ti hi houbung langa pat a jong iga phondoh thei hung hi inte. Pu Jamdou Haokip hi mi tomngai pasal ahin, khuthem thilbol bolmo neilou ahi. Ama hi khangthu le pendan jong kicheh tah in ana hen, chujongle thusa lasa seilham mi jong ana hi. Ahinla atahsa damlou, atahsa hi ahung lhasam cheh cheh in, chuin TB natna in ahin pan damdoi aneh le vitamin lhasam jeh in ana angong doh in, chuteng le don thei louvin phat sotpi ahung um in ahi. Hiche natna konin ahung kijen dam in Pathen thilgon dungjuiyin, leiset gentheina dalha in, tarik 10, alha 4, 2023, Monday, 4:46 PM in aleiset hinkho ana bei tai. Ahinlai dam sunga ala sem le ama le ama ala kichoina, chua chun ahung um in hiche hi, nitin donga kanem o. Nang bang lhamo sohlong donga lhanga laijum. Nang bang lham o chung Pathen, kai bang ponge tanglap jilna. Kinlai sangin, hiche hi Pu Jamdou Haokip in adam lai sunga ala sem le ama le ama ala kichoina jong hung hi ding ahi ti iga phondoh thei inte, chan chu tante, kipah e. Nom tah in, ol diu tah in ana chal utin, kin ol louvin. Tun, houlimna phat ni, houbung te phat ahin, chua hi department a ho jong chu ban ban a hung kitol diu kahin hetsah in, tun houbung te phat na pe taute. Tuni nikho hin mihem kingaitona phah louva, i um tah, i pau i pu, Jamdou Haokip, kum 80 ana lhing tasa, eidalhah nikho hin. Alou thei louva, lunghemna le kana hi insunga ana mai tan. Vangset tah in hapta masa chun khosunga, houbunga, nute kum 70 lang ana lhing jep lou, nu gun khat tah jong eina dalha uve. Ahile tu hapta sungin ipu ipau Jamdou dalhah chun adammo e ti akijah chun vangset um tah in nilhah pung 4 lang chu eidalha tauve. Tujan khosung mi le houbung min bol thei dang aumpoi, jan nikho in lhamonna lenkhomna kibol in ahi. Jingkah nilhah ahi, i khosung hi chonsoh teitei hi. Mi gun chu khosunga dinga jong amel het thei pu le pa khat ahin. Aman houbung sunga eidalha tauvin. Tuni lai hi alung hi konga hin koidoh ding tile amun hi akidei lou jeh in insung langa aum e. Amaho hi alim le akong mun ahipoi, ahivang lhahna kin hi ibol ahitai. Hitoh kilhon chun houbung in jong hitobang niteng le hin lainatpina akinei jin, ipi kisei jongle phachom joulou hitah jeh a chu insung mite lhamonna dinga hi, houbung in sum hi 10,000 ana kipe ji ahin. Hijeh chun achapa Pa Pausei hung hen lang aman hung la le phante. Pausei hung hen lang houbung miten panpina hung kipe hi. Program sile in kamasanga haosapu hung din ji le chi asang ji ahin. Kin kan kisuhnem ji ji. Kipa me ti leu hen la mitsin khojin ni ahin. Kipa umlou tah ahin. Ahinla mihem hinkhoa ito diu thil khat ahin. Tuni hin, hiche insunga mitsin khojinna asoh jeh hin, khosunga hitobang kin ho hi aum ji teng le, phat masa lai chun ponsil, department in ponsil ana kibol in. Ponsil sangin ju pe theilou, va pe theilou akitin ipu ipan bel akibol kit in. Bel ho jong hi tulai hin iti sei ding ham, alhangpi behseh tai, chusangin aman le thei diu akiti kit in. Tuhin avei thumnan kan khel uvin, tam hih jongle katiuvin, dangka 2000 hi kahin gong uvin Mission Department in chu in neiten, Pa Pausei hung doh in lang. Chi, eimiten kabol thei sun u hi. Hiche hin tin, chi nin lahpeh leu chun phante. Chan chu tante, eimite phat. Tuni nikho hi, tuni phat na hi, Chelnu dang tahsa damlou jeh in, kei kan khel ahi. Nute ho jousen, ipau, ipu, kangailut u vetsahnan, nute jouse thakhel in, community langa, Ningpi le Chochong chu hung hin ting kihon jong, ama lung chunga, pon silpehna khat hin nei uvin ti chu nuten kangailut nau vetsahna ahi e. Chairman pa le secretary pa ho hi aboi jeh chun, lhan la lama kho aboi jeh chun keiman hin la jing kating. Keiho khanglai ten jong kalunghempi uvin, Pa Pausei, apa, ama hi ikihoupi jongle anom anom ahin. Jingkah seh le, ahilou le, devotion dung hoa kho ama hi fail khalou ahin. Taona ma hung jin tin, ikihoupi jeh le anom anom ahin boi, ti jin tin, mi kihoupi ahile, mi nom tah ahi ama hi. Taona man jong mi pontho tah ahi ti hi, keiman jong kaseidoh nom in, hichu houin a iche teng ahile ama hi tenggol hin kiphu in tin, taona mangin hung jin tin ahile, pachat vetton thei um tah khat ahi ama hi, ti chu keiman kaga seidoh hin tin, tuni ama leiset hinkho abeina chunga hin, khanglai ten jong kalunghempi uvin, kalunghempi u vetsahna in hiche pahvui hi kahin koipeh diu ahi. Chujou tengle keiho phat chu hung kichai pai ding ahitai. Aban le authority phat masanga chun, ECA office langa konin phat ana pe kit ute. Tunia hin deium lou tah ti hi tiuvin, thina hi. Ahijongle, hiche thina chunga hin mihem ten thuneina inei hih beh jeng uvin. Hijeh chun, ahung soh dungjuiya tahi, agenthei hahsa kivetu a, hinkho ina manu ahi toh kilhonin. Tuni hin Pu Jamdou Haokip. Ama hi Pathen lenggam a tohkhompi, Pastor Paokholun, M Paokholun, penna pa ahin. Tuni hin ECA office in jong tohkhompi hina dol le houbung a mipa khat hina dol chun, ka in uvin, tengle hijongle, tunia hin thuneina akinei lou jeh chun, hiche chu thina chunga hin, adalhah insung mite lhamonna, lungmonna, mihem ten apeh thei lou, Pathen in apeh ding hi ka taonau ahin, tengle hiche mipa in eina dalhah nau chunga, keihon jong thei kham kham a tohkhompi Pastor Paokholun ahina toh kilhonin, adalhah insung mite setvetna ti tahi tiuvin, hiche themcha khat sum kaga pe nom uvin, hiche kapohnat nau vetsahna jong ahin, hiche hi ala thei dol khat in hung lahpeh u hen lang ken hin pe jeng katin, hiche hi midang jong akou da jeng tang kate, koi ham ala thei dol khat in hung lahpeh leu phante. Insung mite koi ham ala thei ding khat hung la jeng vo, Pausei. Pa Pausei hung in lang hiche hi. Koi hijongle ala thei ding khat chun hung la jeng u phante. Hiche hi tohkhompi Pastor pa, penna pa hi toh kilhonin, office langin jong pohnatna lentah kanei uvin, hijeh chun hiche hi kahin pe u ahi ti chu kasei nom ahi, kakipah e. Aban le village authority te phat hin tin, Hiche ba chun KHPA Sita Houbung, hiche ho hi aban bana nan kilah pei pei diuvin kahin hetsah in, tuna masa in Village Authority phat ana piu te. Village Authority ten khosunga pa it um tah inei dalhah u hi akilainat pin, ahin bol thei dang kinei pon, kong semna ding toh in tinin akitoh in, chule anchang toh akitoh khom in, hichang chu kibol thei ham ham kibol ahin. Ipi jongle, tunin thu tampi sei jongle hen, khosunga khenkhat hi mat tam ahi. Khosunga hen kanei ho hi Pathen jalin houin a jingkah seh le tao group ahi. Pate nute ho hi it um tah ahi. Houbung langa jong, khosung langa jong, tahai amel kimu talou ding ahi jeh chun, houbung mite khosung min jong bol thei dan dan a chu, hichang chu ana kibol ahi ti hi kahin phondoh ahi. KHPA kahin kou ve. Kei hung dingin katin, thina le lunghem ni hijongle, kiopto thei a, damna le phat pha eipeu masa in Pa Pathen thangvahna kahin pen. Chule, Kolmun Pastorate Area Working Committee in chepi khat chu ahile, area sunga lusutna neite, thina manna tote ho chunga hin thilpha khat khat ibol thei sun bol ute ti chepi ana hin. Hiche lah a hin mi palang athi le AWC in pon khat in tom utin, nute lang athi le nute in tom untin, khanglai thi le khanglai in ti khat chu, AWC kithulhuhna ana hin toh kilhonin, tunin chin sunga tahsa mihem hina a deimo lheh jongleu hen thina ichan u ahitah toh kilhonin, area in jong akihe in, akibuna in, area mipa te lah a jong mi khat tunia aman ni ahi ti jong hi kahin phondoh ahin tin, tunin toh kilhon chun AWC in bolthei ma kinei pon, thulhuh dungjuiyin, alung sunga ngailut vetsahna in tompon khat in tom ung katin, hiche chu keiho bolthei hung hitan tin, secretary pa hin, music chairman pa hin, pastor pa hin, adang i umna lai u la hung uvin lang, insung langa alung pon in gatom utin, hiche chu eiho phat achai nung tante. Sita houbung te phat kahin pe kit e. Aum talou, Pu Jamlou Haokip umlouna chungchanga khosa jalin, Sita houbunga konin, houbung committee um sunsun ahin, chule women chairperson ahin, youth chairman ahin, MAD chairman ahin. Hiche kit na dingin kalsonna neo khat ahung kinei in. Tun, thu tam sei um louvin, thulung, tompon a dingin houbung mite ho hin pon neo khat kahin khu nom uvin. Hiche upa jang seiyin, hiche in menpi diuvin, kahin kouvin ahi, houbung a dingin. Chuteng le ama ahung lai sunga hin, MAD te Sita houbunga kona MAD a, MAD te amaho a kona jong, hiche abana hi, thilpeh inei diuvin, abana kahin kou kit in ahi. Aban kit a, Sita ECA Women Society a kona jong, tua hi, hiche kin jong chu akop tha ding hung hin tin. Hiche chi lai sunga hin, EYD te ho jong ahin, hiche keiho hi bani cha kahung kilah ding hung um inte. Hiche EYD a kon hin, ama hi youth chairman ahi. Amaho changse in, tongpon ahin khu chai u toh kilhon in, Sita houbung a kona phat kamu nau chu hichan chung hitante. Insung mite le pute chu kiban jom a hung kahin kou ding ahi jeh in kigongsan nam ti hi kahin hetsah kit in hen lang. Tun pute phat chu ana pe taute. Jaum tah kholai sunga Pu Housepu hin, anina VA hin, athumna khopi ho jouse nangma gon hiuvin, minu mipa hiuvin nachunguva, ka upa Molin, najal a phat mantam tah hiva neihin lhahpi jiuvin, nachunguva kipa thu kahin phong e. Pute phat ahin, pute phat ahitah jeh chun, ipi le keima le keiman, chi neo khat kiphong doh tading kati. Kamin hi le Jamthang ahin, kachennau chu le Molpi bung ahin, Chandel district a hup ahi. Hiche chu keima hin kahin kiphongdoh hin, tuna thipa le kei kikah khat neo khat in sei kate. Tuna thipa Pu Jamdo hi, phunga eiho pendol a, tahsa pendol hilou a, eiho phung pendol a chu naopa hi, kei a kona kikhai lhau ahi. Ahinla, mi upa kahi vangin, tunin chun pute hinan chun in kou kit in ahile. Pute hina in kouna uva chu, Pu Jamdo ama hi, anu hi, keiho insung hi kit in. Numei hah jeh min ahilou le, akidei jeh min, keimo le keimo kahin kichen uvin ahile. Tuna hiva hi, upa in kou ahi, ti chu kaphondoh hin tin. Chukit le, thi dan. Apen kum 1943 hin, athi ni chu Monday, hapta kipat ni hin, pung 4 nilhum jou. Alha jang tarik, alha jang lha 4, Pathen thu toh akiton, gospel toh akiton, achung chun April lha ma ahi kit le, thingna louna jang khangdon ahile, Pathen in ka u chunga ichinna atoh ho jouse kum hi kahin ve na kahile, nungna ding khat tah kamu poi, achunga Pathen in na atoh ho jouse kale, kakipah e ti chu kahin phondoh hin tin. Achaina dinga, pupa hina chu, dina kadindoh ahitah le, kasungpeng ho jouse, katu kacha jouse, tuna kipen in, insung uva, damtheina, phattheina lhung tahen. Sum le pai jong lhung tahen. Chule, tute ho jong, nakhut u lamjang tahen, nakeng u jong lamjang tahen. Thilse bolna vang chun keng le khut chu kih tahen. Thilpha bolna vang chun kaljang uvin lang khut gang tauvin. Hiche hi chun kasei ho jouse le kaphitna ho jouse in, Pathen in achung uva ding phatthei bohpi tahen, kakipah e. Insung mite phat ahung hi toh kilhon in insung mite kahin kou e. Hung kikhom nute pate ho nahiuvin, houbung deacon bu ho nahiuvin, pastor pa, deacon pa nahiuvin, chule Orthodox Union bal ho jouse nabonchauvin kajanau salam kahin pe ahi. Tunin keiho insung boina jalin nahon nakin nadong ho jouse nahin dalhauvin, keiho boina ho jouse, chule kagimna ho, kalisona ho, kakana ho jouseu abona lhembi ding le, tilou le keiho chang kapan theilouna uva ho jouse hung panpi jiuvin, nangho jalin Pathen kahin thangvah ahi. Chule pa la thangkhat kahin sei, tua thangkhat kahin seinom chu ahile, asei ding mong chu kei kahipon, tua hiche laiya hung lut pa chu, tu ngel ngel a chu ahung lhun jeh a chu, ama chun asei ding ahin, kalal behseh nau nangin seitan na, kei phat chu nang kilah tan e ati jeh a chu, ken kahin lah thu ahin, keiho hi kapa te ho thum ahin, Pa thum a hin ni ache tan chi alhum kheh kanei u ahitan. Ka pau te ho lah hi achaina ahitan. Chule pa te ho lah achaina pen ahi jeh a chu, ka chenna mun chom chom ahi jeh chun ka upa u jong geitan ahung lhung in, chule tun ka naote jong mi ni ahung lhung nailou um in. Hijongle houbung program le khosung program kivaihomna dungjuiya nahon program kichen tah a neihin tolpi uva, kichen tah a asun ajan a neihin boipi uva, tah jong phat te ho jouse, aphat cha kilemchang cha a tol lha dinga neiboipi jeh, neihin boipi jeh uvin avel vel in chung uva kipa thu kahin seijin. Chule hiche kichai teng phat le, houbung authority, houbung deacon board hon hiuvin, Reverend pu hin, chule khosung mi hon hiuvin, houbung mi hon hin, hung kalson ho jouse, ibonchauva hiche laiya khu, an kong sokhomna, ka pa keiho dinga ka pa lhum pen u, ka pa u achaina, ama geldohna, an kong sokhomna inei diu ahi, ti toh chun kahin seinom ahin, avana hiche vaikun thibui kin itiu hin kinungle u le hin, vailhunna taona inei diu hin, hiche kah sunga hin phat khat kalah nom kit uvin na. Hichea hin thil khat, thilpeh nom khat kanei uvin. Hiche hi chu teng phat le program a chu jaolou mai thei ahin na. Jao hijongle pastor hon hiuvin, deacon hon hiuvin, houbung deacon board hon hiuvin, hung kikhom, tuna keiho insung ngailutna jal a hung kikhom ho jousen jong, in hetthempi diuvin jong, Pakai min a vel in kahin temin, seikhel, seival ama hile, Pathen min kingaidam u hite, chu tante. Ka upa sei chu ngansi thei ahitan, ahinla ama sei ho chu kavel sei ding tina ahipon. Tunia ka pa jal a, ka pa ngailutna jal a, chule insung mite ho eingailutna jal uva eikhohsah u hou lamkai ho, adeh in center langa office lama kona hung kalsong jamtah lamkai ho nahiuvin, chule area mun chom chom a pastor ho jong kami ijat ham khat kamu in, nangho jouse nahiuvin, chule haosa upa ahin, chule lhang sunga dinga hetthei dinga hung adeh in Pa Khaipao ahin, chule M Songgel haosapu Upa J Lhungdim ECM moderator pa ahin. Hichan geiya neigelkhohna ho hi kipa thu seilou kanom pon, nachung cheh uva kipa thu kahin sei, nangho jal in Pathen kathangvah ahi. Chubana jong, mun chom chom a pat in kapa umlou, he a gelkhoh a ngailu a hung kalsong ho jouse hi, keihon imacha peh thei le le thei imacha kanei pouvin. Chule kakipana jal uvin jong kakhut kalhang thei pouvin. Ahilouva ahile, neihung kipapi nau, ahilouleh neihung lunghempi nau, neihung khohsahna ho hi manpeh jou imacha kanei pouve. Ahinla, ape thei, keiho sanga thilpha nabolpeh thei u Pathen ahijeh in, nangho jal in Pathen kathangvah in, nachung cheh uva kipa thu kasei in ahi. Chuban le keiho a dinga, achate a dinga kapenna teu, kapu teu ahin, chule kanu le kapa a dinga jong apenna te, kapu teu nahiuvin. Hichan geiya gamla tahtah a kona nagelkhoh nau kamu uvin ahile, mantam kasauvin, thupi kasauvin. Kapu te ho jouse jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Koipa ham khat in, nangpa thi chu imacha ahi, kapa thi chu atha thupi ahi, apoh kapoh na nahi ti ma bangin. Tuni hin kapa hi ka insung uva hin, kakhoheh in, keima khoheh in jeng in jong hin, ka insung a hin, ka insung uva hin, keima khangchan khompi ahin, chule kapa ho, kapa masa ho hi kavet na hile, keiho khohet masang ti ding ham, ahilouleh keiho kitulchip lai ti ding ahin, amaho ana bei hi, anatna kana he behseh pouvin. Ahinla tunin, kapa hin kum sot tahpi hi, tehse hinkho ahin mangin, tehse hinkho hina chungchona jong, ipi ham lungthim mohna, mihem sei dinga chu mi toh banglou hinkho ahin manna jong hi kum jat ham khat hung kithoh ahin. Ahinla tuni hin, hiche amolna jeh a, alungmohna jeh a, ahe jong mi tampi na um uvin, ahilouleh, thilpha abol jeh a jong hi ahe jong tampi na um uvin. Hetthei dingin, mi a dingin simkha maipoi, hijongle khutthem thil abol ho a konin jong hin, minu mipa ijat ham khat na he uvin. Hichun nahetna cheh uva hin gelkhoh tah in nang kalsong uvin ahile, tuni hin achate, atute, amoute ho jousen, imacha kakipah uve ti kalval a sei ding imacha kanei pouvin, ahinla, kapa minin, ahiloule kapa neilhahpeh nauvin, nang kalson u ahitah toh kilhonin, enkam khat beh hijongle, neinehpeh teitei diuvin tin, insung mite ho jouse thalhengin, avelin, ka u in ana seisa hijongle, avelin kahin seinom in ahi. Good Friday, Easter Sunday, ahiloule Palm Sunday ahung kimangin, Pathen thu kiseiyin, Pathen thusei anom lheh jengin, ahinla, ipa thi thusei hi ahahsa mama kasan ahi. Mihem hina in kathoh jou pon, ahivangin la, kahung kitepna na ahi. Janlhah in jong kapa thusim kasei in, kapa hi kei a dinga suhmil thei mi hilou ahi. Tunia houlha chakhat a kapanna jong hi kapa jal ahi. Janlhah in Pa Jamang in aseidoh in, ken jong ama taona ga khat kaseidoh in, hiti hin, kapa jal in hin, kanu le kapa jal in hin, kanu le kapa hi leiset chihna themna lama hin lekha helou penpen ahi, amin jeng jong kibanan theilou ahi. Ahivangin la, Pathen na katohna dinga hin ichan gei ham khat in eisondoh e ti hi kamun ahile, kapa hi thi jongle athusei athi pon, kapa hi atahsa um hih jongle eihilna hi mang ponte tin kalai in Pathen kathangvah e. Thusei lama jong eihiltu ahin, umchan lama jong eihiltu ahin, thenna lama jong eihiltu ahi ti kamun, hichung chuna jong soma khat pehna lama jong eihiltu ahi ti kahen, kapa jal in Pathen kathangvah e. Achate ho hin tahsa lamin jong kapha jou pouvin, achate ho hin hindan in jong kapha jou pouve. Hijongle kapan tuni chan geiya achate atute suhmil lou dinga na eitohpeh ho hi mantam kasauvin, kapa jong lungmong in chen tin, lhamong in chen tin, leiset gimna ho hi nusia a, vana choldo dingin Pa koma kataopeh jon ahi. Kipa thu kasei jing laijin, tuni hin houbung kana pohna Moreh Pastorate Area um houbung, adeh a Sita houbung hon mimal a jong mi tampi in eihin juijin, houbung min in jong, department min in jong eihin juijin, amaho chunga jong avelin kipa thu kasei in ahi. Hichan geiya tohna muna eigelkhoh lamkai pha kanei jeh in Pathen kathangvah e. Tunin houbung te ho jouse jong ken imacha alethuh ni ji jong kahepon, kakipah e ti val a hi sei ding imacha kahepoi. Amaho jong kalson nauva Pathen in phattheiboh hen ti chu kipa thu sei tagoma, kapan eihilna ho le kapa kitahna ho hi tunia nakoma uva phat chomkhat kahoulim louva ahile, mohseh hi kha deham? Ahilouleh kei a dinga jong Pathen angsunga dinga asakhia apan thei kha le tia hi Pathen thu eihilna ho le chonchan dan eihilna te ho kipa thu sei tagoma Pakai mina kahung taona ahin, chuban le, tuna hung kalsong kamin phah lou, eikimin phah poi tia nu le pa koi tabang aum kha jongle neina them uvin lang, nachung cheh uva kipa thu kahin sei ti chu phat chomkhat insung miten, ka u ten ahin seina chunga hi neokhat kahin belap hinte. Achaina dingin, kin ho hi vailhunna maicham hi hung kichai tengle, ka pute ho, ka pa pute ho ahin, keiho a dinga jong ka pute ho ahin, hiche ho sese hi, lungset tah a, vailhahna cha ti deham, ahilouleh sungju, puipa ten sungju atin, hiche hi neidon donpeh diuva, amin phat phat kahin jih in, kajih hi ahung khah le, lungset tah in kei jong hi, hiche tia dinga hi apu kahi, api kahi, tia neina umpi teitei diu hi, Pakai mina insung mite ho jouse mina kahung taona ahin, akhatna ahin, Pu Jamthang Molpi hintin, Pi Ngailam Lamphei hintin, Pu Pausei B Sinam hintin, Pu Pausei A Langgol hintin, Pu Dothanglen Saichang hintin, Pu Helkhothang YT Phai, Janglen Thingkai Phai hintin, Pi Lheichi Nemsunggil hintin, Pi Hoineilhing L Thinglhangphai hintin, Pi Ningkho Haipijang hintin, Pu Limsei Molnom, Pu Ngamsat Lamphei. Hiche a jaolou kapute aum khah jongle, kamin akiphah poi tia hung lou vin umlouva, kei jong hi apute kahi tia lungset tah a hiche kin a hi neihung jaopi diu ahi ti hi pute ho jouse Pakai mina insung mite ho jouse thalenga kahin seinom hinte, kahin hetsah u hinte, kakipah e, chan chu tante. Achaina lamkai sung hitan. Tua hi in muna pat na, lhadonna, Upa Holkhotong kiti ahin. Hichea hi houbung la number hi 294 hi isah jou teng ule, Upa pu in taona man jou le, Upa Khum in cross puna amasapen a ama che ding chu teng le, houbung upa ho le, area pastor pa amaho chu amasa diu cha chu mipi anunga ikitol diu ti toh kahin hetsah in, tun la chu naholdoh tauvam, holsa ham, langa hina. Akhuti le tun, mipi itounau jong hung sot tan tin, dinmun in ana sao tin, bonchauvin ana ding ute. Thubul langa phat manpa khat in tuni nikho hi kipa um e, tile akiphalam thim e, kipa um e ti thei jong ahi. Ajeh chu ipi ham e tile, masang lai, phat masang lai khat chun mi alom lom a kivui loi, program kimang thei lou mi um ahi. Tuni nikho hi nilai mun a, konkhat dingin ipu, konkhat dingin ipau hiding ahi, konkhat dingin isopiu hiding ahi. Phatecha ajan thei chan a ajan uva, Pathen in ahinkho lah a phatsah tah a chan kho bei ahi. Hiche chungchang a kitup tah a damsel a program iman thei u hi kipa um e tilou thei poi ti kahin phongdoh inte. Bible chang Mun khat in sim dong kating. Chomcha hung houlim ta ding e. Thuhilpa bung 3-na. Chang 1-na konin khat khat in sim dong kate. Thil ijakai din aphat phat aum cheh e. Vannoiya thil jousen phat khat anei soh kei e, anei soh kei e. Pen phat aumin, thi phat aume. Thingphu phat aumin, akiphutsa boldoh phat jong aume. Atha phat aumin, boldam phat jong aume. Phelha phat aumin, sahdoh phat jong aume. Kap phat jong aumin, nui phat jong aume. Lunghem phat aumin, lam phat jong aume. Athutheng simdoh thu nei pan phatthei boh peh uhen. Tuni nikho hin ipau Jamdou, hina lou mana. Ipau Jamdou hi ahinkho thusim jong ahung kisun in kon khat loi in ahin ho jong phat phat in sei in ken jong khat kasei nom aume. Phat amaho lai lengpa ti hi phat khat loi se hi ama sangin amasa gam tauvin. Kilungto tam lau chun mun khat le Changlei veng la kisuto uvin, mun khat le hoilam khat a kisuto uvin, khat in khat a. Ho la tiu te na, gollui la kei pa khu. Hiche pa kha sauvin anopsah ji dan dan u chu. Nomtah in hinkho ana mang uvin. Phat hung che, hung che in ama jong kivoppi nei talou. In a hin aum jin, pocha ho, lamkai ho, ipi ipi ham, touki ho po asem jin. Hiti chun sum akihol in, atha hat jou talou ahi jeh in. Chule, eiho lang jong ahin seinauvin, ho lama jong ana thu, ana pon tho in. Tuni nikho hin Pathen in ahinkho lah phasah ahitah jeh in, ahinkho hi deisahna dinga, eiho ichenauva, lhana uvin ti chu eiho ithou u ahitan tuni hin. Hiche ipau Jamdou hi, tuni hin, ama mithi ahitan, mithi le mihing umkhom theilou ahitah jeh u chun, tuni hin hiche insunga, insung mite ho, asopi angailut chang a khosunga houbung mite ho jouse jong ama puldou ibanna hung hin tin tuni ihoulimna ho le vahchoi la sahna ho hi. Chule insung mite ho Pathen in umpi intin, lhamon in umpi intin. Atu achate ho jong dam untin. Insung mi dinga jong aman dalha tau jongle, insung mite hon Pathen lama ikitu uva, Pathen phatecha ibel uva, hou lama phatah a ikipeh diu ahi ti hi kanpeh nom, kanseidoh nom hin tin. Hijeh chun tuni hin kati bangin mithi le mihing umkhom theilou ahitah jeh hin tuni hin lhan lama pastor pa in avui dingin Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kalhadoh tan ahi. Mipin jong ikhut ban jeh chin tung te lhadoh na in. Hichan chu kei phat hin tin, aban conduct pan ta hin kila tante. Semtoh thei tin kisemtoh le nan toldoh le. Cross chu upa khum in aput le. Chua chu ikitol hi vai ta e, lhan langa iche diu ahi ti hi. Mipi ho kahin hetsah e. Jongle phat chomcha ina man diu ahin, kap jong kap intin, mipi ho jong i um thei dan dan in um u hitin. Pathen in eilungset uvin, i thi i man u jongle, kingailu tah a, mitlhi puma kivailhah a, kivui thei a i um u i vangpha uve. Ti tunin, ana geldoh le hung kanom in, ti masa ho avangpha dehset uve. Ti jong kaga seinom in. Semtil a kipat in Pathen in mihem ana sem in, Eden a lhepna jeh in Satan lheplhahna ana chan jeh uvin, tahsa le lhagao agoma thina, tahsa hing ho jouse chunga Pathen in ana koi tai. Tunin eihon jong jeh ipel thei tapouvin. Ihaosa jeh ham, ibol thei jeh ham, ahilouva le ipi ham khat jeh a jong hiche thina hi ipel thei talou ahi. Pathen tahsan a, huhhing pua kisan hihen lang, kisan lou hijongle, ibonchauva hiche thina hin ichung uva vai ana hom jing ahitai. Chutobang chun, tuni hin i Bible ivet na hile Corinth khatna bung 15 na, chang chu ivet na hichun chang 47 a hin, mihem masa chu leiya kisem, leiya kon ahin, mihem nina vang chu vana hung kon ahi. Leiya kisem mite jong hi leiya kisem mipa chu tobang cheh ahi. Vana chu vana pa tobang cheh ahi. Chule leiya kisem pa lim ilo bang uva hi vana pa lim jong ilo ding u ahi. Atin Pathen in thu phatthei boh hen lang. Nikho khat tengle vana pa lim ilo uva, atonsot a Pathen toh chengkhom ding ihiuve ti hi tuni hin i Bible a konin iga mu uvin. Daniel bung 12 chang 2 na chu ivet kit na hile, Daniel in hiche ni teng chule leivui lah a na kijamsa ho chu hung kithou uvin tin, abang bang chu themchanga hung thou uva, vana ahsite banga vah ding u ahi. Abang kimkhat chu themmo changa hung thou uva, vetset setna, tonsotna gimgenthei thoh ding ahiuve. Atin tuni hin, eiho Pathen, hingjing Pathen, thina in atoh jou lou, hiche Pathen chu ama lim ilo u ahi jeh in, tunin lhana hin itahsau hi vuimangin um ta jongle, lhagaova thokitna ichan diu jeh in Pathen ithangvah uvin ahi. Tunin jong insung mite hon jong tunia ipau, ipu, ijiu hi, tunin tahsa hina jeh in mihem chu ithi tengle icha theilouva kipatna chu setmano kihitai. Hia chu phat sotpi i umkhompi thei talou diu jeh a chu akinthei lampen a Pathen thutep banga leiset chu leiset a kile kit dinga lhana ivui u ahi. Ahinla thokitna nikho tengle hiche lhana kona hi, tunia Pa Jamdou jong hi, hiche lhana kona hi Pakaiyin thokitna nikho tengle akaithou ding ahi ti hi itahsan u ahi. Hijeh chun tunin thokitna, themchanga thokitna, che masa ngaicheng ho toh kimuto a Pakai vahchoi khom diu hi tunia damna lai cheng imopohnau ahi ti jong hi iga seidoh nomin ahi. Tunin ima jouse bol thei Pathen chun isopiu, ipau, ipu Jamdou lhagao hi lah pha nasatai. Hijeh chun atahsa hi hiche leiset chunga, leiset chu leiset a kile kit ding, chule vut chu vut so kit dingin, Chule thokitna nikho ni noupi tah teng chule hung thokit dingin keima kin thempon, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Taona chomcha hin ning kate o. Pakai, hiche kin loupi tah mai Pa Jamdou, atahsa le lhagao nakhen a, tunia hiche atahsa leiset a nathutep banga leiset chang kit dinga, hiche lhana hin koi a vui thei a neikoi jeh in nang kathangvah uvin ahi. Alopi jeh, thingna jong ngailou. Chugama chu lhatdampu le mihemte chan. Sala khopi nomtah chu. Chungam a leng chu eihuhhingpa le Pakai. Kelngoi hon lah a lhalut uhite. Chu iding uva vanlal lupin hiding. Chungsana khopi nomtah a chun. Chua nilhum ngailou. Eisem uva, eiching uva, kahinnau, kadamnau, ka Pakai u le ka Pathen u, tonsot, tonsot geiya kikhel ti neilou pa in, kikhel loi loi jeng mihem hinkho jong neihui uva, neiumpi uva, tuni nikho a jong hiche ka pau, Pa Jamdou, Pakai, nangin nu oi sunga pat a nana chin navena, kum 80 sung tobang leiset hinkho aman sunga, jan hi nikho a atahsa le lhagao nana khen tah nungin, tunin nathutep dungjuiyin, leiset chu leiset sohkitna, vut chu vut sohkitna, thokitna nikho ngah dinga hiche lhana vuilem thei a kin le dong ijakai hin chai thei a neikoi tah jeh uvin, loupi chungnung Emmanuel, kakom uva um jing ka Pathen u nang nahi jeh in namin kathangvah u ahi. Tunin hiche Pathen chun adalhah, aji, achate, amoute, atute ho, akho aveng, houbung mi, u le nao, pi le pu, Pakai, nangin amaho jouse jong hiche thina akipat a hi nangma kom naina le nangma lamngaina ahin nei uva, tahsa le lhagao va pantha lana anei uva, lhagao hinna nei nailou te hon hinna kimu nau ahi a, nangma hinna nei tasa te hon jong lhagao lam khanletna nei nau hi dingin, hiche ka pau thina hi tunia lhan muna hung kikhom ho jouse le adehset a insung mite a dinga navangbohna in neisempeh uvin tin nakoma katao jon ahi. Ngai lheh jongle vang umpi thei tah kahi talou jeh uva, hiche lhana kahin koidoh nu hin in muna atouna dinna valena toh atham ban tampi tah um inte. Hiche ho jong chu Pakai, amun amun a nang na Lhagao Theng in nachenpi a insung mite hon, Pakai, nangma Lhagao Theng umpina achan nau, pa umlou nunga insung mipa nang hung pang jing dingin jong nakoma kataovin ahi. Pakai, hiche lhan muna kon hung kile uving katin, kaphat ma uva na Lhagao vin nangin khat cheh neiumpi uvin tia nakoma napanpi ngaiya kahung tao ahi. Eingailu uva i Pau Pathen le alung le thisan ilou hela Calvary a ichonsetna uva eihung chodoh Pau, i Pakai Jesu Christa chu loupina, lenna, lalna, jabolna kumkon pupen um hen lang. Tunia chulai muna hung khom tahsan chate ho le lunghem puldou te ho lah hin, lhagao a kona lungmon lhamonna chun tu le atonsot in eiumpi jing jeng tauhen. Amen. Nangho jong chu lungset tah in, hiche kin thingphu ho kichai teng le, chaban tenga neiumpi diuvin kahin temme. Gracie pa, Pa Paomang, Hayan. Pa jong hi. Mahin, Upa. Ka um den jong ipi thao jeng chu. Mahin, Pu Tongthang, Pu Tongthang hung lou ding ahi, Pi Ngailam ni tai. Alatin, M Sumging. Abanin, Pastor Kaipi. Hiche hung kichai tan. Atou thei jong itou den thei uvin tin, ahinla, sai sa vai jong le. Pastor Kaipi a hi houbung secretary pan in lapiu le, phathem na, ama le pipiu le, pang ti. Tu jouse kilom tah a eibolpi jeh in, kivah ding ahi tah jeh in, lungset tah in, en ngen na lam hi, nei jotpi uvin lang, api a chuti chu mahi, kam khat cha jong le nei neopi diu hi, insung mite, ngailutna jal in ve, ve in kahin ti uve. Chujouse in, tuhin, pute ho, lungset tah in nangho jong insunga hin nei hung lutpi uvin lang. Chujouse in tucha ho chun cha, nang nahei chai tah vai jong le, cha chu nanga hin dong uvin lang. Lai, je pa je pang sung kan chen lai in chun. Chi tabang chi le nang ni ko ta hin, te hin, LPO ma, jingkah ni ha hi, te se ho di di chun ni ni thum ni li chang ne um hin na, ni ki um sa hi, a ding a pong an ki um sa hi. Ti sung sia chu pute hon, pute chu na ba. Tu khang in hin, hi chu um de se ta pu hi jong le. Ti hon, NP ni om tu, ve tang ka bol, ko ni om tu, ve tang ka bol, ko ngailutna jal a, ni hung si ba, tu ke ho, ni hem, ni ho, ni si, ma, ni hem, ni ba, ni tu tang ka, ni tu, men ka lo ba, tu le, pan mu men ka lo ba, tu le, pute, pute hi, cha ke hi, pu ni pu pa ke, pu pa hi, ni hung si, Tina lungkim jong, ka tute kipuipina, sa sial khat, ahi ti nga sial khat, ahi ti lou le, kiang khat te, choi ka ti ta, nin choi su ke, jong, chung ba ke ba, kan sim chu en ti ong ta, ni ba, tu kama te. Cho jouse, ji sim lo dang nang jong, thil tam tam nin bol, tua, kihon, no, cho jouse chu le, chu na ding le, pathu dari ima ka nei jou pouvin, na tute uvin tunia hi, hiche chatui tam chang le, tui hi jong le, tui cha nei don ti ding. Wa, ong tau hin, na kom ba, ka bol khel u, ka toh khel u um nong le. Ka tin nan hin ngaidam do, tin. Pa jong, ka pa jong. Kilom tah a vui doh thei a um tin jong malam ka tin ka thangvah in. Tun, thi ni man ni a kosa hangtang kibol a hile, tehse hon sil keng ding ati. Sil keng ding hi, akilhuh keng phat le sa, sangong pute kipe ti chu ahi na. Hichu tun, insung a bia pan na, hichu in ron nang, pupa u. Pu Peter Lamthang koma, ama chu hin tin lang, hichu i phat jouse kichaina hin tin. Achamin thum, achangkon. Upa nung henan, upa tute, thi nge, ti chu, mang ta. Tuhin api le, anga, aphitna chu, thina, an kin na. Kingu te tao tao te le. Ka vahchoi ve Jesu, ka thangvah ve Jesu. O Pakai, i kin ti ka rin ta. Tuni tahsa hina, mun pupa hina, Pakai, ka tute, ka tute, so te na ti le. Achaina nangma koma chapa thu koma Pakai, na min kan pen a kipensah tuhin Pakai, tute chunga hin, o, nang nang loupina koma chu amaho chunga Pakai, nang ven ven ahile, hichun Pakai, amaho chunga hin jong, nangma ka thangvah in kati. Tahsa mi pupa hina ka sem toh ho jouse, ka phitna ho jouse, nang na hin musopi teitei ne ti ha tin ka Pakai Jesu Christa min a ka hung tao hi. Amen. Ai ti jong le, pa ni model an ti ni sai tu. Na. Da na nau te ho. Ni chong ai chang. Ni ne ni le ko ka. Sai ko pa ne. Le, ai na tan na ka sei nong sei da. Sa tin na. Phone chu sim sa, sim sim sa, phone sim sa. Phone hai phone. Setting na nge, setting hi, pu teo kanga pana, pado, pale, apa, pana ne. Ne, dan, ya, pado, pale, ne, ka, pado, pale, ma, tinga, tu, ma, na. Achaina pa, achaina kiti le, pa che a ding ana, sang sa pang ding achaina. Pa che pang ho hi a, upa hi jong le sa. Nang sanga, hung ki in thun lo. Seimang pa na hung chi ni ta. Seimang a pa na vang ko, le pau ko, akhang, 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 akhang a, nang ni na. Ko, na, se ko, na, hin, ko, sa pang le, ko, sa pang ni. Ni microphone na bon na mo, ni kan bon. Ni jil na mo. Na, ko ai ka ba ne. Pute thil ti ka ba na, ai chi ni ti la ti ko thei lo na. Ti chu, ni nau mi ko ko na. Ani ti su de han. Ko ko ni si si ko na. Insung an ko lu an na ti o ti. Kan sei mo. Tin i ham ta om dan ni ho tu tu da ta i bol ti ti ko tu na na. Jing na mo de ko mo i na. Ta tu da ta kun lo ding ho tu ti ho. Ti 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 ko ho. So si si tu tu in. Amin ti so chun. A che a ko ko. Mama la. Wan na. Go ti go ti ko. I pao. A la mo ye la am. Nu Chongneo, Nu, sorry, Pa Gingsei, Pa Lamlun. Hiche ho hi, lalai hung ti lo. Ohai nu ahi la, ohai nu ahi chun pu tha na. Pali na chi ho kha. Chongpi chun pu tha to. Na, ohai nu la. Samu. Adang, adang hi, adang hi, adang. Ipute numei ho, ka chunga ahung ho chu. Chini sa ka khat ve piu te le pun sin la. Na. Lam dang mang ka te lam ka tu la. Chi tahsan kei ho. Kei ka tahsan lou. Mi mang thu pi nen. Mi mang ai, mi bul ai, mi yo ai, mi ta ai, nan tu ba ka le. Ta re bek ka ka pu tahsan ka tan si le.